Nitivana mpova kwa mbuta muntu yandi ipatriarche mpe mbuta kitoko difukiliwe na yetu. Il fut mon professeur, mon enseignant. Unukiaki votre étoile sabulu ya Congo. Zita Yezi. Zita sana. Zita Yezi. Zita sana. Zita Yezi. Zita sana. Malongi mantete manzolele siami salumukiaki muntu bukasisanga nitu andiaki suni bunatata nzambi ukumvana nga bilumu makuma ya musikila mu lukongolelo wandi fulu kyokyo kikakale kala lumu makuma ya dia akatata nzambi kakumvana nga luve mukala mu fulu kyokyo landira lumu makuma ya dongo bonzonka keto lumu kyaki tata nzambi tambi kilingu wati tambi kabisimbi bieti kuza kumbonga yekunata wafurikifuala ni kwa yandi pardon donc lumbu kyaki kifuidi kyakundira ko kime sabo lumbu kyaki dia noa sakala yangalala diambira kakati nzolevo vaidiadi butona yenkaka kaka yandi vo mutakitoko bakulu salu bamvana ngiza yatunga lufulu la Kongo diampa tunga lufulu la Kongo diampa. C'est un acte politique kajinka yandikilimu ba politicien ba kondolo zola kakieseko ba politicien balembo zola nga musati sangangu kafuluko bunandika yantikila mutambi kakinzambi mutunga zola mutima mieto mutunga ngwiza ni mutima mieto bukameni sabobo bwabu vyokele mutambi kazole tunga lufulu la Kongo diampa tunga lufulu la Kongo diampa bampangi zame tulanda fyoti votu budidi ngunga kwaku soyo nikukini Luanda nikukini Mbanza Kongo nikukini Kabinda nikukini Kongo de katini nikukini tuka wabanate kuna mbu Kongo de fwani nikukini Gaboni nikukini nate Pointe Noire kakese ko Mediori Kongo dianto la di foti futu una salu kisisi linonja Kongo kifoti siamu swa mungoloza zonsolo pasi bokia luaka mutezo bakuliki bazolele tunga lufulu wa Kongo diampa Kongo idio difoti yonzu kwa nzaku za buzengi za tabanzenza muntoto myomyo difoti vayu kuzwa yezomwa tunga lufulu wa Kongo diampa salu kisiti siami za mfumu eto tufotikio siamina tufotikio siamisa tufotikio lungisa pasi fotolo waka kunungunu ya salu kioke buna mumasoro kama longo manonga Kongo ya nivo mutandu kiaki kekinati masa Kongo ya totila tufoti yonzu kwa diaka mumuita umo yonzika mtoto myomemi lukembi mumuita umo umosi toke salu kya nene mbutu ya inene longe tukasidi kuna mbutu yoyo kaileni fuki lako mbutu yoyo yufoti tufoti yo sandula yatatamana kuenda kuntwala yatatamana mela ye yatuvana ndungunu muyonzika Kongo dia bakongo mumuita umo umosi pova iyo ya tsuka ikele yami savukisa salu kene mwana semiki kasidi sala pasika buta mbutu mukongo dia bakongo kitantu mubundi yako kakena fuluko kitantu kakena fuluko kitantu kakena nikutunungi sako kanchi bumosi bufoti nungi sabundi ya Kongo yekutunata kundu bumosi pangia kwenye diambu mewenda
samumekia adine wanga o beti finga sana muketi munkia radio yoyo kakakiese ko samu wansoni beni vo mutantedika bengi nkombo wenda kwa mutantedika luvwanda vamosi lusonga sana ngindu luloma sana lembo esalukene mwana semikena kundua unatuka tuka bena baba kitasa la diaspora bena musiza zenza munchiza mputu ngwiza ni tuzolele bumosi bwa bundu deko yakongo kinimana ndungu ni ya Monica ye momo mazola bakulu mavanga mamukanda deko yakongo nkumba mfumo wetu ni mwana kontolombelebo tabukako sisidi longyame mbuta kitoko funda da matondo bomvovele voyandi professeur diame iyandi wantu hadi samukin sasa kya milongi bundu da Kongo ibobo difoti kwendi la bao bateki la kanti betiyala ibana bo batungi di bao ki ibeni lumbu kya hunu kena lumbu kya kiese kwa betu kadi mambu mole kaka makala nga mumutu vavantoto butuka yefwa bubutu kidi nkembo bufuidi penke nkembo idina lumbu kya hunu kakina kama nyongo ko kakiabidilu mpeko mbuta muntu vovele vyokele kya dia yenwa unu kya kituzisindika mwela wa mbuta muntu butu vovele vonsinga dikanda ka uninga nga kutabuka ngako kwa bampangi zeto bena bamwanga na katuna vuto na mavele mbuta muntu ko yenge tuzole mbunda Kongo ngwizani mbuta muntu tekela kafwa walemvukela babo walemvukela bantu babo idina beto mpe miloko kimyani tangu tubinda mene kukilemvukelanga ketika kayakwe tufete kukilemvukelanga beto babo kadi nzila Kongo ibobo itele mono ngeye yandi kabiena ko nzila Kongo beto babo tumuntu umo umosi bundu dia Kongo dimo dimosi kakona bundu dia manianga ko kakona bundu dia bandibu ko kakona bundu dia bayombe ko dia bantandu nkatu vutoti kwiza kwaku kadi funuki ya kike na zikwa da mvimba kutukunuza nene za mfumu wetu kutusisidi kwako za kelekala voki kala kaka vovinga kwa nika mvwanda kaka kya ndeka nanga mkembo wa unu nga kuna mbeno una kanzi vowena kwaku kadi vava pezikwa da mvimba idina kwa bampangi balenda tamasa kubabena kumbazi betilemba zula tumama tutuma meno mambote matuvanga nga vavanzayayi bavana nga kiese kwa bakulu beto bena maboloko kusimu Kongo bakulu bakanda diaku kabakulu bamwela Kongo bakulu bakanda diaku boti vanga mambi makumetikuba kwa misa kuna nchiba fwa boti vanga mambote makumetikuba vana kiese ye mukusenda betukuvana lusaku munu singadikano na wakati kwa muntu ye bakulu bandi ari matokozio tubinda mene salanga ye vanga mambote meto mana kutunati na lusaku munu katunatata manampo vako kadi malongi meto mena mandabeli wana sitokala wana teye buizbe buhidi dika tamanisi yetu kutovo vako idina ngeti zenga ngeti kufika mpova zame yenge yenguiza nitulombele mubundu da Kongo tsaku mpanzu nzinga tubunda mpandu katuvambudi tsaku mpanzu nzinga tubunda mpandu katuvambudi tsaku mpanzu nzinga tubunda mpandu katuvambudi munkumba mfumo tone mwanda Kongo tuvovele bo mutulemvukila mujamu ya manzaki meto mutuma mananzenza
yekola mwanantu mwazi lufisanga kwa beto mudia kinkwanza kakongo mutulembukila mudia mizonza yemandimamo matu amenifanga sana muvata dieto mudibundu dieto musunga dieto yemukongo dieto lutulembukila mumpangi zetu makongo hatu amenilweka mintima kusamvindu nuanisa yevunda kwa ntantu mudia bunzimu bwetu yempevedo ya ketodi fondelensi lutulembukila o wakuluka mwela kongo hikalo tulembukila nkumbu tatu ngeta iboko mudia mbila wanga mbila mpungwe wanga itate mwanziza takasanga kungu wakulumukamu nfinizazuza kongo nikusantu ya bana babo ikasula kwa matata zambia kungu wakulumukamu yiza na mfumweto yefurusanti mana bana babantu munza ikatukantu tata zambia kungu wafurusanti nfinizazuza kongo yedwadi sabi zolo na babomamo ikatukantu asola idemo ye yumi santa bangolo sandisu munza ikazola ngambo yelendo ya yumi santa patata zambia kunga bantuto tanzangu tumwene ne mwanda kongo na mulimo ubele bakulu ubele bantu somo na somo sinendekana ne bungwe wanga sisa yenge zitusuko watata wa kumbelo tusisi yenge mpunza watata wa kumbelo batata lusala yenge zitusunga batata bakumutendo tusisi yenge mpunza batata bakumutendo batata lusala yenge zitusunga batata bakumutendo tusisi yenge mpunza batata bakumutendo batata lusala yenge ngeta situenda kwetu muye yenge kila tuenda